Peqqinnissaqarfimmi IT-kkut atortutigut ajutoorneq pissutigalugu inunngortut inuup normuinik nalunaarsorneqarsinnaasimanngillat. Inunngormat fødselsattestimik tassa tunisippugut paasitinneqarlutalu CPR-normutaanngikkallassasoq. Inuugujoq. Angerlarsimaffeqanngitsunut ikiuisartut Nuummi atisanik oqorsaatinik agguaasut aamma takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Qaqortumi mittarfiup sisamanngorpat pisortatigoortumik atoqqaarfissiorneqarnissaanut pilersaarutit suli allanngunngillat, mittarfiullu atulinnginnerani sulisussat sungiusaqqammerput. Tingene er jo ved at være helt færdige, og jeg Greenland Airportip pisortaanerata Jens Lauritsenip Qaqortumi mittarfiup sisamanngorpat pisortatigoortumik ammarneqarnissaanut pilersaarutit suli allanngunnginnerarpai. Ja, vi tror bestemt på, at vi kommer til at være klar til Aprilip 16-ianni ammarnissatsinnut piareeqqanissarput upperilluinnarparput. Massakkut takusinnaasara malillugu. Mittarfimmi pisortaq Bo Olsen aamma taama naliliivoq. Pilersaarutit taamaapput, sisamanngorpat pilersaarpugut ammassallugu, akuersissutit tamarmik inissaminnut pisimassasut. Qaqortumi mittarfiup pisortatigoortumik ammarneqannginnerani timmisartut minnissaanut aallarnissaanullu nakkutilliisussat Una, Illorsuup ilaani maani inissisimasut sungiusarnerat sulisussallu aamma allat 30 missaanniittut sungiusarnerat ingerlalluarsimasoq Bo Olsen oqarpoq. Ulluinnarni ammasarneratut sulisut sungiusarlutik atortut ilinniarlugit aputaajaanermut ingerlatsillutik, nakkutilliisuninngaanniit isigineqarlutik tamaat ingerlappaat. Aallariartortarfiit marluupput, nunatta ilaanut angalasussat ugguuna aallariartortassapput. Air Icelandip timmisartuanut ilaallutik islandikkoorlutik nunanut allanut angalasussat ugguuna aallariartortassallutik. Matugaamik maanngaanniit ammarneqarsinnaanngillat. Aamma iluaninngaanniit aatsaat ID-korteqaqqaarluni ammarneqarsinnaapput akuerisaasimagaanni. Aniartuleruit ammaanneqassaatit. Mittarfiup illorsuartaasa ilaani qamussuit aputaajaanermi atorneqartartut qatserisartut atortui assigisaallu nutaajupput. Qatseriartut ullaakkut suliartoraangamik tallimaasassapput. Tassa imaappoq mittarfik aputeqarpat, aputaajaariarlutik, timmisartut milerpat, maani sillimariarlutik, taava aamma timmisartunut usigiaartartassapput. Massakkut takusinnaavara. Terminalimut uteqqeriarutta maanngaanniit timmisartut mikkiartortut aallartullu nakkutigineqartassapput. AFIS-i tassa mittunik nakkutilliiveqarfik. Nulit AFIS. AFIS-imi atortorissaarutit tamarmik qarasaasiakkut aqunneqarput. Una timmisartumik aalasumik immaqaluunniit biilinik aalasumik malinnaalersinnaavoq. Massakkut aalaseqartuuppat, tassunngartikkiarlugu malinnaatilersinnaavarput. Mittarfiulli atorneqalinnginnerani isumannaallisaanermi atortut allallu tamarmik angallannermut qullersaqarfimmiit akuerineqaqqaartussaapput. Suli taakku ulapputigineqarput sapaatip akunnerata naanera ilanngullugu ulapputtoqassalluni. Tamannali Bo Olsenip aporfiginngilaa. Tassa imaappoq iluatsinnissaa uagut eqqarsaatigineruarput iluatsilluarnissaa mittarfiup. Qaqortumi mittarfik atorneqalerpat Air Greenlandip timmisartuussisarnerata saniatigut Air Iceland Qaqortup Islandillu akornanni juunip qaammataata missaanniit aamma timmisartuussisalissaaq. Nuummi najugaqatigiiffinnik nutaanik marlunnik pilersitsisoqartussanngorpoq. Tamanna Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsip marsip 23-ani akuersissutigaa. Suliniummi innuttaasunut innarluutilinnut najugaqarfissanik nukittorsaanissaq utaqqisullu allattorsimaffiannik ikilisaanissaq matumani siunertarineqartoq Kommuneqarfik Sermersooq allaaserisaqarpoq. Aqqusinersuaq 13-imi aamma Block 9-mi najugaqatigiiffiit akuersissutigineqareersut iserterfigineqarsinnaanngoreerput piaartumillu atulissallutik. Umiatsiaararsorlutik aalisartunut Ilulissanilu Kangerluatsiap iluani atuisunut allanut pissutsit ukioq manna pitsanngorsarneqartussanngorput. Puttasuni nutaani umiatsialivimmik aalajangersimasumik akilersuiffiusussamik periarfissaqalissaaq, soorlu aamma nutaanik amutsiveqalissasoq. Avannaata Kommunia taama allaaserisaqarpoq. Puttasut nutaat inniminnerneqareerput aamma talittarfiup tallilernissaanut suliaqarneq aallartinneqareerluni. Peqqinnissaqarfimmi IT-kkut atortutigut piffissap ilaani ajutoorneq pissutigalugu nunatsinni inoorlaat marsip naalivinnerani inunngortut inuup normuinik nalunaarsorneqarsinnaasimanngillat. Peqqinnissaqarfimmi qullersaqarfik naapertorlugu marsip 18-ianiit aprilip qulingiluaata tungaanut inoorlaat CPR-imik tunineqarsinnaasimanngitsut 35 missaaniissimasut uppernarsarpaat. Malene Martensikkut marsip 26-ani panissaartut eqqugaasunut ilaapput. Inunngormat fødselsattestimik tassa tunisippugut paasitinneqarlutalu CPR-normut, normutaanngikkallassasoq systemikkut ajutooramik. Taava utaqqiisaarummik CPR-normut tunisippoq. Aperigatta qaqugu naatsorsuutigisinnaanerlugu CPR-itaarnissaa imaassinnaasoq qaammaterpaaluusut. Tassa CPR-itaarnissaanut. Peqqinnissaqarfiup EPJ-systemiata inuup normuinik nutaanik nammineerluni Danmarkimi innuttaasunik nalunaarsuisarfiup qitiusoqarfianut nalunaarsuisarpoq. Taassumalu atortutigut nutarterinerani ajutoorneq pisoq peqqinnissaqarfiup allakkatigut nassuiaatigaa. CPR-inillu nalunaarsuinerup ajutoornera annerusumik aporfiunngikkaluartoq. Eqqumiilaarpoq kisianni imatut suli aporfimmik naammattuuinnginnatta ajunngilaq. Pissangagiinnarpara, soorlu palaseqarfimmukalerutta ila katisimanngitsut ataataannarmik uppernarsartussaamikku taanna aporfiussanersoq. Nunatta peqqinnissaqarfiani IT-kkut ajornartorsiorneq Danmarkimi digitaliseringsministereqarfimmit ilisimaneqartoq KNR-imut sisamanngornermi aamma uppernarsarneqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi qullersaqarfiup ajutoornertik allakkatigut nassuiarpaat. Kukkuneq suussusersinneqarpoq aprilillu qulingiluaani ullaakkut arfineq-pingasunut qiteqquttoq iluarsinneqarmat systemi tamakkiisumik atoqqilerpoq. Ajornartorsiutip aaqqinneqarnerata kingorna utaqqiisaasumik inuup normoritinneqartut iluarsinneqarput. Suliallu sapaatit akunnerata naannginnerani naammassineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Malene Martensillu panni CPR-itaarnissaanut ima kissaateqarpoq. Qilanaariinnarparput. Ungasinngitsumi CPR-itaarumaartoq. Inoorlaat marsip 18-ianiit kingusinnerusukkulluunniit inunngortut 37 CPR-ikkut nalunaarsorneqarsimasut Danmarkimi digitaliseringsministereqarfimmeersup Jes Aldingip KNR-imut allakkatigut akissuteqaatigaa. Kalaallit Nunaat sermimi nersuuvoq aqutsinerluffiusoq. Taama USA præsidentia Donald Trump oqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen Trumpip nunarput pillugu oqaasiinut kingullernut ippassaq ima akissuteqarpoq. Ja, tassa soorunami taanna ataqqinninngitsorujussuuvoq aamma tusagassiorfippassuarnut ullumikkut qisuariarpunga oqarlunga ajuusaarutigalugu uggornartoq oqaloqatigiinnerit toqqaannaq ingerlaruttortut suli taamatut ataqqinninnani nunarput, nunattalu inuit pillugit oqarsinnaammat. Uagut sikuunnaannginnatta nunaavugut tulluusimaartunik inunnik najorneqartoq. Ineriartortitsinissamillu siunertaqarluta ingerlasut taamaammat uggornartorujuuvoq ataqqinninni uterteqqinnissaanut suliarput suli soorunami kisianni ingerlassuarput. Israelimiut sakkutuui Libanonimut saassussisaqattaarlutik sorsunneranni inuppassuit toqutaallutillu ikiligaapput. Israelimiut sakkutuuisa saassussisaqattaarneri pissutigalugu Libanonimi inuit millionit sinneqartut qimagussortariaqarsimapput. Israelimiut sakkutuuisa Hizbollahmut sorsunneranni qaartartumeerinnerit annertuut ingerlanneqarput. Sorsunnermi marsip aappaaniit ippassaq aprilip qulingiluaata tungaanut inuit 1888 toqutaapput, inuillu 6092 ikiligaallutik. Libanonimi peqqissutsimut oqartussat taama paasissutissiisut nutaarsiassaqartitsivik AP allaaserisaqarpoq. Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsunut ikiuisartut ippassaq Brugsenip silataani pizzanik atisanillu oqorsaatinik agguaasut malinnaaffigaagut. Qallunaat Nunaanni Peqatigiiffik Hjælp Din Næste, tassa kalaallisuunngorlugu Tulliit Ikioruk, peqatigiiffiuvoq Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsunut ikiuisartut. Taakkulu Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut ikiuiniartut alakkarpagut. Grunden til, at vi valgte at engagere os i Nuuk, det er Angerlarsimaffeqanngitsunik ikiuisoqarnissaa assut amigaataasimammat Nuummi suliniuteqarnissatsinnik aalajangerpugut. Christianshavns Torvimi ikinnguterpassuaqarpugut. Taakkununnga sapaatit tamaasa pizzanik kavajanillu oqortunik agguaassisarpugut. Taakkualu Nuummi ikiuisoqartariaqartoq aamma oqaatigaat. Tamatumalu saniatigut ikiuiniaqatigiinnit uummateqarfimminngaanniit Navaganap maani ikiuinissatsinnut periarfissaqarnersugut aamma saaffiginikuuaatigut. Nunatsinni sila suli nillertukasiummat oqorsaataasinnaasut agguaanneqartut ilagaat. Det vigtigste, vi har sendt op her til Nuuk, det er som sagt Singup Bui pingaarnertut maanga nassiuppagut. Oqareernittut oqorsarluarsimanngikkaanni toqumik kinguneqarsinnaammat, taamaammat atortut pizzaasut pisiarinissaanut maangalu nassiunnissaanut aningaasarpassuit atorpavut. Nuummi innuttaasunut angerlarsimaffeqanngitsunut atugarliortunullu ornittagaq Uummateqarfik Tikeraat Ikiuiartortut suleqatigaat. 150.000 koruunillu katersatik atorlugit oqorsaatinik Singup Buunillu 100 kiilunik oqimaassusilinnik Nuummut nassiussipput. Angerlarsimaffeqanngitsutullu inuuneq innuttaasunit suna paasissallugu pingaarnerpaanersoq aperaara. Man skal virkelig huske på, at hjemløshed, det er noget Eqqaamasariaqarparput angerlarsimaffeqanngitsuuneq kikkunnit tamanit eqquisinnaammat. Inuunermi pisartut ilaat pissutigalugit ammut ingerlalersinnaavutit tamatumunngalu aniguinissaq ajornakusoortorujussuuvoq. Taamaattumik aamma pingaaruteqarpoq inuit angerlarsimaffeqanngitsut qanoq ittuunerannik paasinninnissarput. Pissutsillu atugaat paasilluartarpavut sapinngisatsinnillu ikiuiniartarluta. Qujanaq. Qujanaq. Angalaqatigiit ataasinngorpat Danmarkimut utissamaarput. Ikiuiartortullu nunatsinni allaffeqalernissaa siunissami takorlooritsik aamma oqaatigaat. Tassuugu silassaqareerpat aallakaatitassiami nipilersortartoq Thomas Qaavigaq najugaani isersimaffigalugu nipilersortillattaarlugu oqaloqatigineqartoq isiginnaarneqarsinnaavoq. Qujanaq malinnaagassi, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunngikkisilu.